Imamo otvaranje sladoleda i sokova nekih. To jest tijeva. Tijeva, to je ice tea, čini se. Da. Ja se ne razumijem u to, ali sigurno će vam reći mladi degustator. Kako je to? Odlično. A koji je to okus? Breskva. Breskva. Ali idemo to. Tako, meni to. Ajmo vidjeti. Ma nije tako. Nije tako, vidite. Čekaj da vidimo kaj piše tu. Stani. Berry and choco. Ne znamo kaj je te Berry. To je neki gospodin Berry. Bero neki. A motor, da vidimo. Ima nekakav tu poklopac gore još. Da bi ti to. Degustator traži da ja otvorim. Mama. A mame, moraš sam. Idem ja probati da vidimo kako to otvoriti. Znači ima poklopac, lid je tu da vidimo. Eba. Lid. Kakav je to crveni neki. Berry and choco. Znači Bero i čokolada je to. Da vidimo. Bero. Degustator kaže thumbs up. Odlično. Čak dapače kaže odlično. Da. Za sad će degustator probati ovoga, a onda imamo sljedeći koji se zove... Choco and candy. Choco and candy. Rock. Nije T-Rock, nije Volkswagen, nije čak i BMW petica, što bi bilo bolje, nego je... Rock. Neki, ali kako mu je puno ime? Rock. Drago Rock. Ne, nego rock. Samo Rock se zove čovjek. Ne. Kao kamen. Drago. Otvaramo Dragu Roka. Okus. Čoko i kandi. And candy. Candy kaže degustator. Opet imamo ovaj teški lid, odnosno poklopac. Da vidimo kakav je taj čoko i kandi. To su nekakve ko male bomboloni. Rekli bi Šipci na Bomboloni. Na Krku. Bomboloni, burek. Kakav je bombolon? Češ na ledu tortu. Kaže da ga podsjeća na ledo tortu. To baš nije obećavajuće, ali dobro. Evo ga, degustator to jede. Rekli smo to se zove čoko i candy. Candy zvuči koji ima neke ali dobro. Nema veze, candy kao bombončići, da, nema veze. Evo, jede on to dalje. Meni ovaj prvi čak izgleda primamljivije, ali dobro, moramo sad probati. Osim toga imamo tu i drugi ledeni čaj, da li je to isto pić ili... Je. Da, je, ovo je breskva i ovo je čini se breskva i ovo je... Tu smo breskve uzeli, to je nije možda bila wise decision, ali što je tu je. Gotovo, bye bye. Bye bye. Bye bye.